tobom to svima, a mogu ti to priznam. Sad ću drugu pjesmu. Te godine mlade. Ajde, evo ih. A? Evo ih. Ne ide Silvo, ne ide. Veri Miško, kako nojac radi? Cowboy se napio. To moram ja naučiti. Ne znam ja to pošto reći. Mlade, hej godine lude, sa Bojan zna tu pjesmu. sa vama se bude, hejnice moja, vesela i mila. I zamisli da naiđe neki ovako kome to smeta tu kroz šumu i Šta ko da naiđe? neko kome smeta ta muzika. Aha. Ajde, djeca. Evo ih. Ko je to? Sam momak, nisam više dete. Bog te nekad ne uhvatim dobru sliku, majko ti. Ja znam. Ne mogu ni ja na ovom mobitelu, Neko se tam šeta. Vidim. Sad sam se smetao na biciklistu. Sad je druga pjesma. A ste slušali ono Lune Lune? Mhm. To ću ja puzati. Cowboy se napio. Lune, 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 da sredimo račune. Ko preko, sad ne moram srat, morao sam. Malo spretjero, ali nema veze. Kad smo bili gore, ja morao srat, a gleda sad nije. Košta će penja krene, ne si zebe, Bojane, slikao sam i tebe. Ne s menom uhvatio, nisi? Nisam, njega sam. To. Da ne, daj Bože. Njega ne eto. Kako to da ne vozi Silvestra cura ona? Na Laura? Pita Boga. Ta nju je prilagana staza. Koliko sam ja od njega čuo, ona je u Elite, jel ne, kurat. Može ona kasnije, a neće, ne. Jel došla ona ga gledat? Pita je Boga i Isusa. Nisam i ni primijetio. Idemo dalje. Marš! Marš! Ajde, gdje. To snimaš, Bojane? Da. Svaka čast. Neko kretena, polako se prema meni desi do mene. Cowboy se napio! I Martin. Brate, shvati me, nemojte se oko nje. Aj, Viki Martine, brate, shvati me, dobit ćeš batine. Idemo dalje. I ovaj Novaković gore slika. Gdje? Gore.
Jesi ga vidio? Kod Damir. Mislim da je on. Gdje? Pa gore. Na ulazu. Da. Ja te još sanjam u Beogradu. Gdje su? Varču, koliko sati? Čekaj, čija je ovo kuća dolje? 12:10. Ova kuća, što si rekao, ta zelena, čija to? Čekaj, ovo je od Silvestra zadnji krug, jel da? A? Od Vara. Koliko s meni čini. Kog? Matije? Da. Zapravo od njegove mame, mislim. Pa ona razvedena? A? Pa s kim živi ono? Pa pita Boga više. A malo si mogla oprat po gasu tom. U Beogradu. Vajna, jedem li ti sunce, mič se. Makni se ti negdje, izaberi poziciju negdje. Jedem u macer, uvijek uvatim tebe. Tam ćeš onda mi stati, nećeš me... tako. Ja pustim nešto drugo. Sad ćemo Silvana ići. Jel to zadnji krug? Četvrti. A marš. Bane Bojanić. Koji? Taj, kako onaj. Koji je to? Neki pjevač. Pusti ga. Glupost pjesma. Slušate Bobana Rajovića. A, znam ga. Ajde, pusti ga. Crna Lala, pjesma se zove. Mhm. Jesi bio na njegovom koncertu kad bio u Virovitici? Nisam. Ja, moj friend jedan. Slučajno ga udario valjda leđima. Ko je ovo? Sam slikaj. Tu. Halo. Evo me na utici. Podvorje. U podvorju je to, da. Pa ne znam, oko 2, 1, 2, kako. A gdje ste vi sada? Može. Dobro. A možemo predvečer u Gornji Daruvar. Da smo se tu vozili, jebate. Neću. Tu vozili. Šta mama govori? Mama. Dobro, pa... Ja pi čokolina. Ajde, Bog. Reci mama. Tata zove, nije mama. Dobro. Damo dalje neko drugo. Lijepa žena. Znate ovu pjesmu sa Kristinom Ivanović? A moraš znati. Onaš tehno. Nećeš. Imam harmoniku tehno. Možda to pustim? Pa da čujem. Tehno harmonika, baš tu sad pjesma. Da nije pjesma, onak... Evo ga. Leke ja. Joj, stvarno ono. Dobro, mogao si sad pustiti, jebote, i neki jači užičko. Šta nešto? Neki jači užičko. Pa nije ovo užičko. Ovo je harmonika tehno. Kako? Evo ova, moja pjesma. Da nije moja. Ovo ljeto mi je bilo najdraža. Što ti rekao stari kad moraš kod njega biti? Nemam pojma. Koliko sad? 12:15. Dobro, sad ću. Ja do 20 tu biti. Sad ću. Ideš kući, jel? Ne, opet ću gore po mobitelu i ovaj kurac. Gdje? Ma gore u auto. Pa onda kad bude on išao u jedan, onda ćeš...
Kad on odključa svoj bicikl, zaključaš moj, daš njemu ključ, moj, Aha, možeš. Koliko ideš? od bicikla. Ajde u jedan idem ja. Ajde. Jebote, ja na svoj motel nabacio Bog te jebo pjesama i pjesama. Bio imam 200 pjesama mi skoro. Ovo mi ide na žicu, lalo. Aj, bojan se uživio Bog. Nekak ćeš